Morgen bei Grand Gaming. Restart. Arma 3 Showcases. Momentan Nummer 1. Offensichtlich. Ich hab mir das Spiel schon vor längerem gekauft, hab's alle schon mal gespielt. Muss sagen, es ist eigentlich genial. Ja. Das war so ziemlich die Zusammenfassung. Move 100 meters. So, das ist zu laut. Audio. Hälfte. Looks like they're outflanking Bravo, over. Es ist noch immer zu laut, verdammt. Audio. Noch weniger. Ja, so können wir spielen. Private, sit tight. We're almost there. Out. Papa Bear, this is Alpha. Be advised. Ja, die Steuerung passt. Hinlegen. Aufstehen. Na bitte. Copy, Alpha Lead. Clear to engage. Papa Bear out. Okay, let's go. Wunderbar. Sprinten haben wir auch da. Alles kein Problem. Move 75 meters. Front. Jackson's down. Was, wo? The rest of you covering fire. Contact. Rifleman, 100 meters west. Rifleman, 100 meters west. Move out. Reload. Ja, die nehm ich auch alle noch. Ja, die nehm ich auch noch, aber das kein Sau braucht. 200 meters. Ja, irgendwo hab ich einen Granatwerfer gehört, gegen den hab ich. Jö. Nichols, Layton, attack that rifleman. Concentrate your fire down the valley. Target that machine gun. Ah, wenn ich Luft anhalten könnt. Danke. Move! Go! I'll cover! Assault the village. Darf ich's mit der Waffe auch machen oder muss ich's mit dem Arsch machen? No support available. Sorry, guys, we're stretched thin out here. Papa Bear. Papa Bear, we're a man down and OPFOR backup is flooding into the valley. We've got to fall back. Move 75 meters. That's a negative, Alpha. Bravo can't hold out much longer. You must hit the village now. Clear. Over. Damn it. Okay, okay. We keep moving. Bravo still needs our support. Deswegen hast du mich jetzt angeschrien. Hostiles! Larkin, Nichols. Wo? Attack that rifleman. Man, 100 meters west. Wo? Man, 300 meters, 12 o'clock. Wo? Go, I'll cover. Covering. Go. Ah, da. Ah. On the ridge line. Focus your fire. So ist es. Harris, engage that man. Man, 200 meters west. Solange er stehen bleibt, ist ja kein Problem. Engage that man. Man, 200 meters west. Rifleman, 200 meters west. Carry, engage that man. Ui. Ui. 75 meters southwest. Rifleman, 100 meters west. Go, I'll cover. So nah, dass er mir sehr weh tun kann. Überhaupt mit einem Granatwerfer. Cover it. Go, I'll cover. Da hat sich, glaub ich, wer bewegt, aber da bin ich mir nicht sicher. Carry, engage that man. Target eliminated. Okay. Das war nicht ich, aber solange er tot ist, ist mir wurscht. Da unten muss noch wen geben. Oder war das der? Covering fire. Covering. Go. Die sind schon tot. Gut. Area clear. On the move. Ah, da ist noch einiges unterwegs. Hostiles. Carry, attack that rifleman. Es ist mir auf. Ja, na, wann ich ihn triff. Danke. Man, 100 meters northwest. Da war noch einer, da ist er. Nichols, attack that rifleman. Nichols, Larkin, engage. Go, cover. On the move. Target eliminated. Move up. So gut hat das, glaub ich, noch nie funktioniert. Nein, ich glaub, das ist ein Mühswackel. Ja, das ist ein Mühswackel. Irgendwo muss noch einer sei, sonst hätt er ma, ja, na genau, sonst hätt er ma nämlich schon gesagt, dass es Village clear is. Na komm fierer hinter der Ecken. Arschloch, uff der annern Seit, hab ich gmeint. Danke. Fuck! Holy F. Move 75 meters. Front. Bam. Noch so einen überleb ich net. Ed, kannst du aufhören, auf mich zu schießen? Fuck! Von wo aus schießt der Drecksack? Soldier, 100 meters west. Larkin, Nichols, engage that man. Ja genau, hau da einer die Spritzen, komm. Ja! Süchtel. Attack that rifleman. Soldier, 100 meters west. Kerry, Lacey, engaging targets. Drecksack. Go, I'll cover. Gotta reload. All right, Alpha. Looks like Danke. Thanks for the assist. Papa Bear, this is Bravo. We've taken casualties, but the village is ours. Please advise, over. Copy that. Alpha, Bravo, at your positions and await further orders. Charlie now en route. Wer schießt da auf was? Saving Game. Gut. Will wissen, auf was ihr grad drei Viertel eurer Munition verblasen habt. Move up. Naja, gut. Cover me. Wird schon keiner mehr da sein. Einer der leiwandsten Aspekte von Arma 3. Ich hab bis jetzt kein Haus gefunden, wo man net einer kennt. Ja, ich hab's gemerkt. Das glaubst du doch net, das is mir aufgefallen. Zum Glück hab ich schon mal gespielt, weil sonst weiß man nämlich net, wo die sind, und wenn man net weiß, wo die sind, dann findet man se auch net. Got it, sir. This is Charlie. We'll assist with locating the spotters. Bin voll. Ja, ich weiß nämlich eh, wo se sind. Nämlich sind se da oben. Irgendwo dort. Oder so. Gosh. Charlie in position. Scanning hills to the north. Will wissen, warum se net dort sind. To the north. Ei, dort. The fuck? Aha. Ich schon einmal Vollautomatik. Ja. Langsam war's net schlecht, wenn's ma sagen, wo se sind. Aha. Und wo zur Facke ist es? Hey, da oben. What the fuck? Ja, die sind näher, als ich geglaubt hätt. Okay. Passt. Danke. Es is mir aufgefallen, ob du das glaubst oder net. Aha. Nein, net die Katiba. Das is ma wurscht. Ich will net die Katiba, ich will sei Ausrüstung. Danke. Papa Bear to all squads, retreat immediately. I repeat, retreat immediately. Mach ma. Heavy artillery inbound. Get out of there. Fall back to the forest. Papa Bear out. Die Schlange. Ah! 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 Ich Trottel. Ah! Ja, die wollt ich werfen. Einfach deswegen. Nein, es war schon wieder High Explosive, so ein Schas. Ah, da oben schieß ich net, das sind die anderen. So, jetzt hab ich keine High Explosives mehr, mit denen ich mich selber in die Luft jagen kann. Wahrscheinlich gesünder. Schlange. Is it? Das nenn ich Naturschutz. Die Schlangen kann man net einmal umbringen. Na bitte. Da schießt man aber noch lang weiter. Your kills. Team Leader, Otto Rifleman. Ja, gut, ich hab a Schlangen offenbar doch umgebracht. Ich hab offenbar nur einmal nachgelandt, während ich weiß, dass ich dreimal nachgelandt hab. Macht nix. Die Zeit is gut. Gefällt mir. Jo, also insgesamt sag ich zum Thema Bewegung 8 von 10 Punkten. Es waren 10, wenn man's von der Steuerung her so gemacht hätt, wie ich's gewohnt bin. Es gibt nimmer eine Tasten zum Hinlegen, eine zum Knien und eine zum Aufstehen, sondern es gibt eine zum Hinknien und wieder Aufstehen und eine zum Hinlegen und wieder Aufstehen. Was ich persönlich net so gut find. Sagen wir so, ich hab die drei verschiedenen Tasten für drei verschiedene Aktionen echt gern gehabt in Arma 2. Drum gibt's dafür 8 Punkte. Das Waffenhandling is circa gleich geblieben. Das waren immer schon 10 Punkte. Mehr detaillierteres Waffenhandling kann man gar nimmer machen. Teamchat und so, also die ganzen, net Teamchat, wie das Funkpalavere, geb ich auch 10 von 10 Punkten, weil sie's wesentlich besser gemacht haben als in Arma 2, und Wegfindung muss ich sagen, 8 von 10, weil's teilweise ein bissel unübersichtlich is, wo man jetzt genau hin muss, und weil's einer sagt, man muss dort und dort hin, und dann wird man auf dem Weg noch über den Haufen geschossen, weil man nicht damit rechnet, dass noch Gegner unterwegs sind. Aber insgesamt tät ich sagen, is das auf jeden Fall 9 von 10 Punkten für Infanterie Gameplay. Na gut, dann bis zum nächsten.